Do, dwi wedi chwarae bloc 1-2-3. Cain llgada, cyfri a chwilio. Dwi wedi dal pob symudiad, gweld pob sŵn, ac edrych mewn biniau ailgylchu, mae fan anlle da gyda llaw. Es i'n ar fy nghwrcwd dan lwy'n eithin, plygu'n gynfas mewn basged olchi, sleifi'r tŷ a gorwedd dan y gwely. Ie, torri rheol ar gêm yn racs. Er i mi gael cip ar gysgod, clywed clec asgwrn brigin a ffisian dail, byddai'n llithro o fy ngafael, fel taswn i ddim i fod i'w ddal, ac yn rhedeg ar wyb o fy mlaen at bostyn y giat. Diflannu, a fi'n o fewn cyrraedd. Ar hyn sy'n rhyfedd, dwi'n dal i chwarae'r gêm. Chwilio'r hi galad am yr ataf yn athyr adag honno, wrth daro i bysydd bach eto ac eto ar sgwariau'r ddesg. Yn bedair oed, roedd hi fod i fethu cyfri. Fedri di ddim gwneud syms drwy'r nos, geiriau cysurlon mam. A hithan hun, dysgodd beidio troi i gefn llyfr a dysgu'r ataf ar ei chof. A bod athrawon yn chwarae triciau budur wrth neidio'r hesu a newid trefn cwestiynau. Bu'n hir yn dallt bod hi'n oce gael pethau'n rong. Byw efo'r cwestiynau oedd hi fod i wneud. Dim ffeindio'r atebion. A bod Duw ddim yn licio gwneud syms.